Kirsten Beep Boop. Kirsten Beep Boop. Muidu pika ei pikki ole. Tal on selle kohta suur arm. See on Ervini sugulane ka. Pärast seletan kõigus. Mis see kuga on? Ma seisab korralikult kui kükitam. Kalad on vähemalt tugev. Kalad on ei ole mingi. Just on selgelt. Just on selgelt näha. Ja sama taile sildista. Aga tubli loom. Jumal okei loomuke. Tubli loom. Saba püsti tõmse. Otile istud. Õppid jook. Nii nagu sellel koeral. Selle ei ole koeral ka. Selle ei ole selge. Mis on ei meeldi?